Smacznie i zdrowo. Jedz co chcesz i chudnij. Zmień swoje życie bez wysiłku. Sorry, ja nie kupuję tego smaczne i zdrowo. Możecie się ze mną nie zgadzać, mogę nawet nie mieć racji. Ale w naszych genach, które ukształtowały się w czasach, kiedy wszystkiego było za mało, mamy po prostu miłość do cukru i soli i kalorii w nadmiarze. I myślę, że taka jest po prostu cena dobrobytu. Mamy w nadmiarze tyle jedzenia, ile chcemy, przynajmniej większość z nas. No i ceną za to jest to, że musimy się powstrzymywać, żeby się nie obżerać. To, co zdrowsze, jest po prostu mniej smaczne, statystycznie. Oczywiście ja na przykład nie lubię słodzić herbaty, nie lubię słodzić kawy, nie smakuje mi. Ale statystycznie dalej to nic nie zmienia. Moim zdaniem osoby, które uważają, że mogą mieć taką samą frajdę z jedzenia i być tak samo zdrowymi, po prostu się łudzą.